Bombo Daniel manipod dito ya San Fernando Police Station at dadagit tayo na danon tayo nga nagit tao nga involved iti aksidente ka na kastamot na ipa safekeeping. Iyon natan dito yung napasamak itatay laeng agarop alas 4 ada iti may daimpan no makitkitam iti mismo graphics no video nga impatulot tayo Bombo Daniel. Ada gamin dito may isang lalaki nga agnaed iti syudad iti Baguio impan na diti police station diti may isang agnagan iti Froilan Fernandez agtawon iti talupulo kat inam ken agnaed iti barangay Pagdalagan Sur Bawang La Union nga detoy kat mapapati nga aramid or agkarkarit iti may isang lugar. Ti panakipat patang dagitay kamang iti PNP ken iti mismo nga nag-report or nangipan iti PNP station kat agarop May 14 or idi kalman na agarap alas 6 adda diti addada or napanday ti Monsayak Beach Resort nga naka DJ Barangay Pagudpud San Fernando La Union kat alas 8 iti rabii mapapati nga dagitoy aglutluto dagitoy Bombo Daniel kat mapapati nga ditoy Mr. Fernandez ditoy na ipan diti mismo nga PNP station kat si Mangpet kat dita nga request detoy iti mainom nga danom kat hansamot nga pagbigyan kat iti sumarsaruno nga minutos kat pimanaw dito nga na safekeeping nga bumudinel kat iti kalpasan iti sumugmano nga oras detoy Mr. Fernandez kat nagsubli kat itamaten nga pinagsawsawan na or nagsao kuna na inti mismo nga nagreport kat bayaw adda ka dito teritoryo. Dejay iti nasarita na Bombo Daniel kat itamatan nga kaslag karkarit itirik na or timarik na dito nagreport kaslag karkarit dito nga lalaki so nga patulong suna iti biyang iti PNP Agingga impanda iti PNP station. Bale nakapat patanggo pagbiit itatay dito yan nakalabos darat-darat pa kidi natugawak pa dito nagtugawan na Bombo Daniel. Ay baga na nga kaslaang kanumot nga naan ano isuna kaya nakastamot amot nga kimarkarit uno anyaman na jimot iti palawag na ng base iti police report nga nanatayo iti San Fernando Police Station kat taputikas tagat saan nga dumakkel or hanga makaramit iti madi lalo unay kat andawat ti inom na ti arak kat in report na iti biyang iti PNP taputikas tagat may safekeeping kaya tapikit ti agawid itatayan lalo ka medyo nalamiis ta nagtudo bumudinyel nakalamos lang detoy na i-safekeeping nga makunadamot nga iurida lang iti mang receive kadetoy taputikas tagat makaawit ton iti balayda iti bawang La Union Bombo Daniel so detoy may sala aggressive keeping kundi di kaabay na kat involved detoy iti vehicular accident ang damot tagitay nakita tay nga gasgas iti ayan iti ima kana sa kana nga sangsang wundatay iti desk officer ngam detoy kat makita nga sanmot nga nakaro kun madamada pa lang ngayon aramidan iti report tay tadamdamagit no kasano nga napasamak ket segun iti desk officer ket madama pa lang nga yan aramid na ti report na kanawang pa iti information nga dimanon kanyana. Anda pay mo dagitay report may panggap iti panagkabil kan kastamot iti panagtakaw. Deti bagbaga nga panagtakaw Bombo Daniel ket napasamak iti Prop 8 or deti may isang or panagkabil napasamak iti syudad Butla ang iti San Fernando. Ada gamin iti Imay iti PNP station agarop alas 9 jes idi rabii deto ya Christopher said ang tao ti talupulok at upat may isang carwash boy kanag iti Purok 8 Civil City San Fernando La Union ket napan mismo iti San Fernando Police Station tapno report na nga deto ket nakabil isuna babaen detignagan iti Redera may isang barangay tanod kana agnaed iti Santo Rosario San Juan La Union ket iti initial nga investigasyon para kinamdamag dagiti kamang iti PNP sakbay iti napasamak ka panagkabil dati reporti kuno iti nagreport iti biyang iti PNP kat giinumda iti pagtagan iti live-in partner na nga agtaod italupulok kat duwa kat itamaten nga adda diti anda para kinawatan so nga nakabil na dati live-in partner na Bombo Daniel kat itamaten nga imanawa dati barangay tanod kat itamaten nga kinabil-kabil na ida babaen kinabil na binugbog na Bombo Daniel kat gayam na amuan nga detoy barangay tanod ket kapsat tagayam detoy kinabil-kabil detoy mismo matlaeng nga nag-report ken napanlaeng naganawa ta siguro nakita na Bombo Daniel detoy pasamak na panang kabil-kabil na inti mismo nga live-in partner na
So nga detoy barangay tanod nga kabsat detoy babae kat isumot ken iti panang kabilamot detoy lalaki nga isumot ti gapuna nga napanag-report iti biyang iti PNP. So kas proseso dimalan iti medical legal examination detoy lalaki nga nag-report tapos ti kastakat mausar nanto no kahit nanto man iti agpila uno saan iti kaso. Deti mo udi na pasamak nga panagtakaw diti parte namat lang iti San Fernando, particular iti Santiago Norte. Adagabid deti may isang nagibat tiyan iti bag, deti may isang babae ni Bella Jimenez, agtaon iti 54 ket napukaw deti bag na nga deti kataimbati na laeng iti may isang alamisaan, iti may isang pastek iti siyudad iti San Fernando ket agar plus 5 idi kalman kat na pansin na lang ng awan na tibag na nga naglaon iti SSID, BIRID, insurance, nagiti na dumaduma nga card, kaya nakastamot din iti kwarta nga gatad iti 5,000 na pesos. Dito iti doktuktalan iti biyang ti PNP data no sino iti mabaling nga nangala deti bag deti biktima nga napukaw nga ada tinagyan na nga kwarta ken kastamot iti na dumaduma nga ID. Kat malaksit na kita, abong mo din yan talong report, may isang panagkabil, may isang naisip kini nga nagprovokar kan kastamot may isang panagtakaw au beter iti sa balipay nga report or intenda nga police report iti San Fernando Police Station. Para iti Bombo Reports First Edition, Bombo Mark Tisyo kabasa ng reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 radio station sa La Union, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat sa iyo, Bombo.